Tervis, sõbrad! Tead, elus on vahest niimoodi, et mõned asjad tulevad ootamatud ja need asjad on head. Ja kui selline ootamatu võimalus kätte jõuab, siis tuleb sellest ka kinni haarata. Nii ka tänase autoga. Mul õnnestus see auto saada 2 tunniks, et teile seda näidata ja natukene tutvustada. Sõbrad, minul on täna Golf Cabrio MK1. No nii, sõbrad, ega peaks vist olema mingid erilised riided, aga kuna see kõik juhtus nii spontaanselt, et mul õnnestus teile näidata sellist autot, siis andke andeks minu välimuse eest ja ma arvan, et võiks alustada. Sõbrad, millega meil tegu on? See on totaalne projekt. Aluseks on võetud Golf 1 täiesti tavalise mootoriga ja hetkel pole mootoriga midagi tehtud. Sõbrad, minu arust on see väga ilus käsitööna valmistatud auto. Selle auto eest ma peaksin tänama autosalong, auto ilusalong OÜ-d ja isiklikult Einarit, et ta mulle lubas seda autot filmida. Sõbrad, ma ei oskagi siin mingid erilised näited. Ma arvan, et välimus ütleb juba enda eest hästi palju. Ilus värv. Kõik on tehtud käsitööna. Jumala kaif on seda autot vaadata. Hästi palju on pööratud tähelepanu detailidele. Kui ma näitan teile, tule siia poole, näitan teile näiteks seda joonist siin. See on kõik käsitööna tehtud. See samamoodi see MK1 on täpselt samamoodi käsitööna. See on spetsiaalne inimene kutsutud kohale, kes siis joonistas need pisikesed asjad, mis annavad niivõrd palju sellele autole juurde. Auto ise on ostetud 4500 ja praeguse seisuks on siia investeeritud, kokku on vist 10 000 juba läinud. Ainukene, mida mina siit leiaks, mis peaks veel täiendama ja ka omanik seda kindlasti teeb, on mootor. Hetkel on siin paigaldatud siis täiesti tavaline mootor. Ma isegi arvan, et see ei ole paigaldatud, vaid ta on siia originaalis jäetud. Omaniku sõnul siia tuleb suurem mootor ja võimalik, et isegi turboga. Ma arvan, et siis see püssik hakkab liikuma nagu eriti suurtel kiirustel, kui ta muidugi julgeb seda teha. Aga muud siin lisatud ei ole siia autosse, nii et kapoti alt ei ole kahjuks midagi näidata. Aga mida on näidata, siis salong. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never... Sõbrad, kõige ägedam või ütleme niimoodi, kõige rohkem, millest tähelepanu pöörad, siin autos on ikkagi salong. Salong on praktiliselt üleni ära nahatatud. See kõik on käsitöö ja seda saab näha siit, kui kvaliteetne see kõik on. See on pehme nahk, siin on Alcantara. Ma loodan, et see on Alcantara, ma loodan, et ma ei vea praegu omaniku alt ja valetan. Siis vaadake siia. Tule siia poole. Vaadake, Spetsiom disainiga ukse lingid või aknatõstukid on tehtud siin. Siis lisaks vaadake muusika. Muusika on minu teada on 3 korda ümber tehtud. Kõik on siia sobitatud. Ei ole midagi üleliigset. Kõik on nagu perfektselt säilitatud võimalikult palju ka originaali. Rool, ma ütlen teile, meenutab filmi Transformer. Siit kohe peaks Bumblebee välja hüppama, kui siin mingit nupu vajutada. Nagu ei julgekski. Mulle nii meeldib, et ta on selline tagasihoidlik, ei ole mindud äärmustesse, et on säilitatud
nii-öelda algupära ja siis lisatud meeletut luksust ja tänapäeva tehnoloogiat. Kui me vaatame, siis siin on monitor paigaldatud, mis tegelikult ideaalselt sobib siia sellesse interjööri. Samamoodi kõik need golfilaadsed puurid, need siksist meenutavad õhuvoolu suunad, kõik sellised asjad, soojus, külm, kõik äge. Mul on tunne, et siin kliimaautomaatika nagu ei sobikski siia vahele, kui see oleks siia tehtud. Siis, mis need on? Nii, lisaks meil on siin, kuna ta on kabriolett, siis on katuse tõstmiseks nupp ja 2 lisanäidikut. Milleks need näidikud on? Seda ma kohe näitan teile. Sõbrad, need 2 näidikut, mis seal armatuuris on just selle jaoks. Jälgige, mis see auto kohe teeb. Täitsa uskumatu, aga selles asendis see auto sõita ei saa. Ja kui sa lased ta kõige alumisse otsa, siis rattad peavad olema sirgelt. Muidu lõhute siin selle tiiva ära. Ja täpselt samamoodi ta tõuseb ka ülesse. Minu meelest täitsa uskumatu. Siia on paigaldatud siis meil õhkvedrustus siia alla. Täielik custom töö. Selliseid asju originaalis ei eksisteeri. Ja muidugi seda kõike saab lasta ka korraga. Mis sa veel tahad? Sõidad kuskile rahva sekka, pargid ära, auto alla reis. Me nüüd lähme liikvele, auto tõuseb. Minu meelest selline lisa peab.